Зәңгәр күзгәйләрен зәңгәрләтеп, Гүзәл ҡарай минең фәрештә. Шул күҙҙәр миңә йәндән артыҡ, Бәхет табам ҡарап тороштан. Ебәк сәсен үргән ебәк тартып, Фиризаттар уны үрешкән. Илбәҙәкләп теккән зәңгәр бәрхәт, Зифа буйға бигерәк килешкән. Һөйөнөп яна утлы йөрәк, Бер ут ҡатһа миңә һөйөнөстән. Тауыштары уның аҫылыраҡ, Сылтырап аҡҡан көмөш инештән. Фиризаттар кисен айға баҫып, Наҙлыҡайым менән күрешкән. Бер-береһенә шунда ялғанышып, Ай нурына һарылып үбешкән. Шуны күреп күктә фиризаттар, Бишек көйөн йырлап бейешкән. Шуны ишетеп ерҙә күбәләктәр, Гөл сәсәктәр уйнап көлөшкән. Зәңгәр күҙҙәренән шиғыр ебеп, Көлөп тора минең фәрештәм. Бер мин генә түгел уны күреп, Шәһзадә Бабич, яҙғы ер. Ултырҙым мин тауҙың күкрәгендә, йырҙар яҙа. Елкәй иҫмәй тор, шишмәкәй тын, аҡрын, сеү шаулама. Үткән ғүмерем иҫкә төшмәй тор. Сылтырап аҡҡан шишмә буйҙарында, мин йөрөнөм былтыр кем менән. Шул саҡтарҙы шишмә алып аҡты, ҡалдым һуҡрап ауыр мал менән. Йырҙар яҙа. Тауҙың күкрәгендә. Зинһар тимән, елкәй иҫмәй тор. Йомол Гөлкәй, йомол бер минутҡа, Минең күҙҙәремә төшмәй тор. Сәскәләр былтыр һеҙҙе, Кемдең күкрәгенә ҡаҙаным? Кемгә ҡаҙап, кемгә моңло ҡарап? Күҙҙәренән яуап араным. Ни тине ул күҙҙәр, эй сәскәләр? Күрҙегеҙме серле күҙҙәрен? Кем ине ул тетрәп хозурында? Аҡ ҡулдарын һорап теҙләнде. Йырҙар яҙам тауҙың күкрәгендә. Ҡөҙрәтле ер, иҫмәй тор. Һандуғасҡай натлым, ҡуй һайрама. Һайрап йәш бағырымды киҫмәй тор. Иҫеңдәме? Был үткән яҙҙа, һин һайраған ағас төбөндә. Кем ине ул шунда, ҡосағымда? Ай балҡыған яҙҙың төнөндә. Ҡотло булһын айлы төндәр тиеп, һин бит беҙҙе ҡотлап йырланың. Һин бит беҙ шунда һикереп, ботаҡ буйлап, һунар өсөн урын һайланың. Һин инең бит уның йөрәк серен һайрап миңә белдергән. Улың ҡайнатҡан минең күкрәк ерен, һайрап айға мендергән. Йырҙар яҙам тауҙың күкрәгендә. Тау күкрәге серен белһен тип, Гөлдәр һирпеп ятҡан йырҙарымды күкрәгендә һаҡлап тотһон тип. Тыңлағыҙсы ҡоштар йырҙарымды, Тыңлаһағыҙ һеҙгә йырлармын. Һайрарым, мин тыңлармын, үкһеп йырлармын. Эй, минең һыҡыслы нәмә, эй матур кәкрем уйым, эй күңелдең урынан урын тотҡан уйым. Һандуғас күк һыҙырып, һайрап ебәрсе бер генә. Һайра, йырла, тик мине дәртләндереүсе һин генә. Һин генә иң нескә хистәр, нескә моңдар шишмәһе. Һин тауыштар ҡаҙнаһы, һәм һин уйындар батшаһы. Һин был донъяның түгел, ожмахта хурҙар сазы һин. Саф, матур, моңло, ауаздарҙың бөйөк остазы һин. Таң ҡала мин тауышыңа. Ниндәй тылсымлы тауыш, ниндәй моң баҫҡан тәрән серле вә әрсемле тауыш. Ниндәй һәм ялҡынлы ул, һалҡын йөрәкте ҡыҙыра. Бер илап, бер моңланып, бер һәнғереп йән өҙөрә. Ниндәй нәмә бар һуңында? Зарлана, зар-зар илай. Зар-зар илаусы кем һуң? Әллә ен, әллә пәрей? Кем генә һуң ҡул осонан
кыл эсендә моң сәсә. Кем сәсә моң, кем хибә, кемдән илай, кем ыңгыраша. Мин гашыйк булдым һиңә, эй скрипка, эй нәһер, әлдә һин бар, юкка дөньям мәгънәһеҙ һәм файдаһыҙ.